Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya berkesempatan untuk cara mengobati penyakit ngorok yang terjadi sama ayam. Iya, jadi pertama kita harus bersihkan dulu lendir-lendir yang ada di tenggorokan ayam yang ngorok, guys ya. Ada beberapa penyebab ayam ngorok. Yang pertama yaitu perubahan cuaca, misalkan dari panas ke dingin ataupun sebaliknya dari dingin ke panas, dimana misalkan habis dijemur, habis itu hujan, itu biasanya penyebab, salah satu juga penyebab penyakit ayam ngorok. Jadi apa saja bahan-bahannya, kita menggunakan jamu, bawang putih, bawang merah yang dibakar, tomat, satu lagi tentacruel. Yang pertama, bersihkan dulu tenggorokan ayam menggunakan air hangat, lagi deh sampai lendir yang di dalam tenggorokan benar-benar bersih. Di langkah selanjutnya, masukin bawang merah sama bawang putih yang sudah dibakar tadi, cukup kulitnya aja ya yang dibakar. Untuk nanti selengkapnya apa aja kandungan bawang putih dan bawang merah yang bisa menyembuhkan penyakit ngorok pada ayam, nanti saya tampilkan di video. Untuk tentacruelnya kita kasih 3 butir, yang 2 butir nggak usah dibuka, yang 1 butir itu dibuka. Gunanya butir itu dibuka agar nanti si ayam ini bisa bersih dan mengeluarkan lendir lewat hidung, biar si ayam bisa bersin. Setelah ini dijamin ayam beberapa jam ke depan udah nggak ngorok lagi guys ya.